Tõnd na n pʋs yãmb ne woto tõnd wẽnde wẽng tõnd kibe wakat pʋga ad yaa kam-pʋgdba Sandrine Zugri soglg kibe wakat rũndã masĩn dãmbã zĩigẽ Jonathan Ilbud n paa dũni gɩ taoor soaba PDG Inusa Rwamba rũndã kibe zuraado la woto. Yaa rũnd kãngã ne daarã la président Roch Marc Christian Kabo na n deeg politika taoor dãmb kõn-bãngã sõd kos yam beene sẽn yel tɩ b pʋʋs b nan nan tʋʋm toogo la b sõs ne taab sẽn kẽeda nembã yelb rã COVID-19 a sẽn kẽ tõnd zamaana ne zu-les nins b fãa gilli a sẽn tõe n wa na wa d na n kell n paas kos yam beene n tẽ yãmba tɩ yaa zaame la conseil des ministres pʋgẽ tẽngã naaba ne ministre dãmbã yãk yam n na n dɩk b kiuugã ligdi n tõog n kes tɩ b paase maoog ninga b sẽn maood COVID-19 na tõog n zãag tõnd zamaana rũnnã tõnd yuugame n na n bãng nin-buiidã sẽn tar tagsg ninga sẽn kẽnd ne no-kẽnd kãnga tõnd kibe zura na n yɩ woto ka le ka na wa tɩ tase la vẽenem sẽn yɩ wotone. Aywa bɩ d yeelame pʋʋsmã tɩ na n nanda président Roch Marc Christian Kabo tika sebre n wilg tɩ sẽn kẽed ne tẽn-gʋbrẽ couvre-feu wã sẽn sɩng ne tẽnẽ wã sẽn wata avril la kiuurã sẽn pisi couvre-feu wã a na n yɩ yʋng wakata wɛ 21 heure n tɩ tãag tõd bɩ wakata naase 4 heures du matin la wilgdame tɩ no-kẽnd kãngaane a ka bũmbu sẽn wilg tɩ tẽn-gũbd ninsbã sẽn da zoe n dɩgsba sẽn kẽed ne tãnsoab n soonsã nin-wẽnsã wɛɛngẽ wã a nin-bãmba ka naag taab ye wilgame tɩ tẽmsã taabã b sẽn da wilg tɩ b sõm n paga wakatg ninga wã bũmb ka tee n beene ye dɩl yõ wã yaa sẽn kẽeda ne COVID-19 wã zu-leese n kete tɩ b rɩk no-kãngaane dɩl noe nins b sẽn da rɩk pĩnd sẽn kẽed ne bi-beesã sẽn maan b zaman tẽms ninsbã tɩ n ka tee n beene ye d na n talla taab n kell n pa kos-yam beene n wilg yãmb tɩ président Roch Marc Christian Kabore b tõogame n deege politicien taoor dãmba CFOP n tɩg n pas wala majorité présidentielle la b sõsga wotone wã yaa sẽn kẽeda ne COVID-19 wã b reng n pʋʋs b la neb tʋʋm toogo tɩ bala b miime ned kam fãa tõogame n kẽesa toogo n na yel n sõng sẽn kẽed ne ba wẽngã sẽn kẽ tõnd zamaana wotone wã la b leb n sõsame n ges no-kẽnd ninga b sẽn na n dɩka tɩ bala d bee yʋʋm ninga Burkina Faso rãmb sẽn sõm n yãk b naaba la b leb n yãk wala b député rãmb sẽn boond tɩ élection présidentielle et législative d na n babsa tʋʋmdã rãmba tɩ b tɩ kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Rũndã wã tẽngã naaba président Roch Marc Christian Kabore boola opposition wã CFOP la bool majorité wã APMP na n zĩnd n gome ne tẽngã zu-loeensã yaad fãa sẽn mi wã yaa coronavirus sẽn kẽ tẽngã a namsd tõndã b gomame la b reng n pʋʋsa tõnd fãa barka ne tʋʋm ninga tõnd sẽn tʋma tɩ ned fãa ninga nug-laagẽ b yeelame tɩ buud warb sãn saoodẽ rẽnda ned fãa ninga karga la b mikame tɩ yaa opposition wã tɩ yaa majorité wã ned fãa yikame n maanda sẽn na n maane n sõnge ne explication wã n sõng ne conscientisation wã la a sõnge ne nug n bũmbu dẽnda sũur yɩ noogo t'a a ra rat n kell n lagem occasion wã sẽn maan n kõ wã n na n pʋʋsd fãa barka la a wilg yã t'a a ket n kõnda tõnd zugu sã n yaa ne zaba ninga tõnd sẽn bõog n degelga b le n wilgame me tõnd zu-loeensã sẽn be ne sécurité wã wɛɛngẽ yẽ me wilgame tɩ tʋʋm tɔ-tɔ yaa n sigd sigd sigli la rẽnda tõnd me maana n kell n sõngd sodaasã tɩ bad sã n zabdame ne bãagã d pa tog n yĩme tɩ terẽ wã zugu neb ninsã tõnd sẽn zabd ne wã nin-wẽnsã rẽnda d kell n zĩnd t'a poorẽ tɩ beenem me bɩ d paam tõore d le wilgame me tɩ tẽngã a tara élection rãmbã rõandã wã dẽnd fãa yaa zu-loeese tɩ b lagm n tẽeg tẽeg rẽnda tɩ d na n le seg taaba mardi wã n zĩnd n sõgs sõgs sõgse tɩ d le sõng sõng taaba tɩ tẽngã zãabã. Wakat kẽesa tõnd sẽn vɩ wã yaa lagem taaba tɩ tõog n yɩ yɛl ninga pʋg tõnd sẽn be wã n tõoge n kell n maan bũmb ninga tõnd sẽn segd n maane tɩ Burkina kell n yɩ Burkina tɩ vẽere bɩ d fãa lagem taab n pʋʋsem soaba Wẽnde. Donc tõnd na n le wa kaane mardi wã tɩ d le lɛɛg n le zĩnd n zulg zulg yɛla tɩ d sã n wa yi bɩ ned fãa me sẽn tog n maane tɩ yaa rẽnda na n kɩt tɩ tõnd paam tõore. Donc rũndã sɛka yaa wotone. Aywa, yãmb d pʋgd lame yeelame tɩ yaa rasmã wãn loogr poor bala président du Faso n paase goos neerã ministre dãmb buud toor-toore b sẽn lagm n yãk yam tɩ wala président du Faso na n maan wala kiuug yoob n ka tol n tõog n sɩɩs wala b kiuugã yaoodo n yel tɩ b tõog n dɩke n tɩg n paas maoor ninga d sẽn maooda COVID-19 n na tõoge n menem tõnd zamaana. Premier ministre yaa kiuugã naase la bãmb na n dɩk b kiuugã yaood n kɩse ministre d'État rãmbã yaa kiuugã yiibu ministre dãmbã taaba yaa kiuug kiuugu dɩl no-kẽnd kãngã na n dɩk loogr poore b sega kiba kɩt ba na n bãng bãmb sẽn tar tagsg ninga la b kana n dɩ n basa n zĩ tɩ bala Burkinabɛ rãmbã fãa gill sõmbame ned fãa sõmbame n kõ tagsg sẽn kẽed ne no-kẽnd kãngã ne président du Faso la ministre dãmbã sẽn dɩka d na n babsa Burkinabɛ rãmbã tɩ ned kam fãa tɩ kõ tagsgo gomdã zugu. An tõog yaa kiuug yoobe tɩ na ba kiuug yoob ligd tɩ na n kõm a me tagsg n yaa sõma. La ne wʋsg tagsdame tɩ yaa bãmb n yaa ra-kãag rãmba la b tõe n maan woto wa yẽm yaa sɩda. Aye, ya wotone bala fo sã tẽng naab bala d namd fo me maan wotone bala tɩ bãng tɩ fo me be tẽngã yĩnga. Yam kãngã. Wallahi yaa no-rɩkrã yaa bõn-sõngo Wẽnna pids b tẽebã la Wẽnna yols bãagã n kõdo m kosg la woto. Tẽedame tɩ bii-kãngã tõe n sõngame surtout kogre. Wẽnnaam maan sak yaa tɩ bãmb maan woto neb n da gõe la b na n nekame n paasba tɩ paam n sõngd fãa zãnga. Bon, en tout cas, mam tags ning ninga bon e yaa yel sẽn wa n wa yaa bũmb nebã fãa n dak bas tɩ ne bũmb ninga ye. Bon, la a me yãka yame t'a sãn maal wotone donc a tõe n kõ poorẽ dãmbã fãa courage tɩ b me sõng bilg-bilfu tɩ b sutini tɩ bãa le poore. Wala sinon, bon, pa wilg tɩ yẽ na n yiis n yãka tõe n saa bãaga ye. Bon, la yaa bilg-bilf tɩ sõng taaba. Wala la tõnd nin-buidame sãn fasem woto bala, en tout cas tõnd me mi tõnd na protégr meng bũmb ninga tɩ bãag le poore. Wala Wẽnna kõ b tõogo wẽnna kell yol bãag n kõd fãa gilli, inchallah. Tãm tɩ m yãk ligrã n kõ maam bala mam zĩim pa tara koosem la d bɩɩra n ja wa n da koodame a rẽmb wee bõnd yaa ka tara koosem sã na yãk ligrã bilf n kõ maam yaa la b kell n tõnd fãa sõngda taaba. Ligd yaa tõnd sã n wa kɩ be n gom maa tõnd meng ka mi baa fɩ be wa woto fo na n bãnga bãmb me sõng ning bãmb dɩk n sõnge coronavirusã neb n kõt million piiga, neb n kɩt million yoobe, neb n kɩt million wãna la b rãmbã sẽn kõ yaa yãmb mim tɩ b kõ sõngr woto wa la b yetɩ kiuugã yooba fo ka me soaba salaire yãmb tɩ ninge fo kõ kũuni la fo ka ta neb ka me kũunã montã n ta tɩ tõe ninge la a sõma n ya sõngr buud na n sõnge. Aywa, dɩl na n kell n pa yãk n nug bũmb n kõ tɩ b reeg n zab ne COVID-19 fãa tɩ banque BOA bãmb me yãka yam yaa ligd sõor sẽn na n ta million kobsi la bãmb na n tõog n kẽese n kẽed ne maoor ninga d sẽn maoodbã yel b ra na tõog n zãag tõnd zamaana tõnd tʋmd n taasa zĩnã b sẽn wa n na n tɩg n taas b kũunã wakato kaseta la woto. Ya million kobsi la fondation BOA n kõ Burkina Faso laafɩ wã ministère n kẽed ne coronavirus a bãagã boond tɩ COVID-19 zabrã. Million kobsi wã yaa zĩisã yiib la pʋya pipi ya million 115 la rɩk n kõ goos neerã. Wala yellã yaa woto n tɩ yaa toogã tõnd me yeelame tɩ bõmb il faut que tɩ tõnd sẽn yaa entreprise citoyenne be Burkina wã tõnd me wa kõ tõogo yãk tõnd sẽn tõe n kõ leta wã tɩ paam sõng tɩ bãaga coronavirusã la sõng bãag dãmba ne neb nins sẽn ka tar tõoga ye. Yaa rẽ n kɩte tɩ tõnd na n yãk million kobsi wã na n wa sõng leta wã ne sul nins fãa n sõngd neb nins sẽn ka tar tõoga. Na n yɩlẽ tɩ wakat kãngã sɩ yaa wakat sẽn na n yɩ toog ne bãmba tɩ bãmb me tõog n paam bũmbu. Donc million kob naasa kobsi wã yaa million 115 la tõnd na n kõ leta wã. Million 115 wã pʋgẽ, tɩta tõnd sẽn yãk lig ninga na n da tɩta yaa million 95. Donc ligd vẽeneg tõnd na n kõ leta wã yaa million 15. Goos neerã poore yaa million 45 sɛka la BOA fondation wã leb n dɩk n paas woto wã. COVID-19 a bãagã n sɩng tɛka yɛla lebga kãnkãe ne nin-bʋɩɩd wʋsgo. Million 45 wã yaa n na n yɩl n sõng nin-bãmba ne retɩse. La n na n kõ. Donc maag wã tõnd sẽn na n kõ sul ninsã n sõngd neb ninsã n ka tar tõoga yaa million 45. Voilà, donc yaa wotone la tõnd sẽn paam n na n wa sõng leta wã la d lebg n tẽ nebã tɩ b modge n gɩdge n kɩt tɩ bõmb ninga leta wã yetɩ b maana b tõog n maana rẽnda tɩ bãag tõog n loge. Bala baa tõnd sẽn kõta soaba nebã sã n ka respecte b n yetɩ b maana soaba, tõd ka na n yɩ. Fondation BOA yaa Bank of Africa tʋm-tʋʋmdbã sulli sulla luglga al 2008 yʋʋmdã la sulla luglg tɛka yaa lekɔlse logtɔ yi la sõngr ka tegse la b maan Burkina Faso pʋgẽ. B sã n na n maan gɛɛla yʋʋm 15 loogr poore yaa seefa wã ligd n ta milliard tãab n dogle la b rɩk woto n kẽes tʋʋm kãensã pʋsẽ. Rũndã rũndã million kobsi ninga b rɩk n na n kẽes coronavirus a bãagã zabrã yaa na yɩl n wilg bal tɩ bãagã zabra Burkina Faso yaa ned fãa modg n ninga toogo. Ka koar sẽn tar la kõt sigri d na n ket n pa kũunã wɛɛng wilg yãmb tɩ Réseau des caisses populaires du Burkina bãmb me yika neb nug bũmbu n na n tɩg n kɩs tɩ b reeg n tõog n kẽes maoor ninga d sẽn be sẽn kẽer nebã yedbrã COVID-19. Bãmb kẽnga ne million 60 n na n tɩ kõ bark bãng sõa bõe-kẽndga kaseta la woto. Ad yaa sɛk pa yãabre sẽn ta million 60 la Réseau des caisses populaires du Burkina Faso a rɩk wotone na n teege ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wa yelle. Réseau des caisses populaires du Burkina koɛɛ-koɛɛ tɩ boond tɩ RCPB wã kũunã yaa na n sõnge ministère kãngã b moobã pʋga ne COVID-19 a bãaga Burkina Faso. Mam bee ka faîtière des caisses populaires pc wã yʋʋr yĩnga tɩ tõnd me zẽkd karg n wa ka yibeoogã tɩ b yeelame tɩ warb sã n saood laag ned fãa ningda a karga yaa rẽ wa ne tõnd yibeoogã bãag n kẽ tẽngã tɩ nebã lagm n tar moorã tɩ ministère tar moorã tɩ tõnd me wa n na n sõng bãmba. Million 60 la tõnd sẽn wa ne wã. Bala yãmb miime tɩ caisse populaire yaa microfinance fãa taoore la tõnd be tõnd tara koosem zĩig sẽn ta bao bãmb kobisi région rãmbã fãa pʋgẽ tõnd beeme. Donc tõnd ka tõe n pa poorẽ ka wa ye yaa rẽ wa ne tõnd yibeoogã tɩ tõnd wa ne million 60 na n wa sõng ministère. Sã yaa ne réseau wã yaa sɩd tɩ bãagã zoe n paam n kẽ Burkina Faso la gofneerã segdame n yals kẽnkẽ zabr kãngã pʋga ne COVID-19 a bãagã la segdame tɩ puk b nifri sẽn kẽ ne tẽng-sõng wẽnsã zabrã me. Sõngr kãngã wotone a ra na n wa kenga gofneerã pelse b moobã pʋga sẽn kẽ ne nin-bʋɩɩdã yõorã koglg wɛɛngẽ. Sã yaa ne Emmanuel Sorgo sẽn yaa ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wa yelle directeur de cabinet wã b le bilgame tɩ kũunã wotone wã b na n tara lame n tʋme wa sẽn segda a Abdoulaye Sanogo bãmb sẽn yɩ Réseau des caisses populaires du Burkina Faso a noor-rɛɛsga ad b kosa tʋʋm noor ninsã fãa b sẽn boond ne farãndã tɩ mutuelle d'épargne rãmbã tɩ b modg n ning b karg n laagẽ tɩ bala ad yaa hay-hay n zẽkd sugri. B sã n boond burkĩndẽ mazak n tɩ fo pasa maan ne fo n pa wʋsba rɩm n ges sababo tɩ neb nins b sẽn kood pièce détachée rãmbã bãmb me zẽk neb noog bũmbu yaa alkam mui tõn 15 a ligd alkad tõe n taa tõnd sefo a ligd million niigi n na n tɩ kɩse tɩ b reeg n paas n sõnge tɩ bala b miime tɩ raasa sẽn pagã ada yaa kẽnkẽ n kõ nebã wʋsgo kũunã b sẽn wa n na n tɩ kõ wã kam pʋgdba Sandrine Zugri zĩnda bee neb kaseta la woto. Sẽn tũ ne sul ninga b sẽn boond tɩ Union des vendeurs des pièces détachées cycle et cyclomoteur a yãagrã ad yaa commerçant rãmb sẽn koosd moteur rãmbã pièces détachées rãmbã bãmb koabg la 17 la sẽn na n paam sõngr wotone sẽn kẽe ne rɩbdã wɛɛngẽ. Raasa sẽn paga tɛka lɛɛbd wʋsg be n nong la sũ-sãamsg pʋgẽ tʋʋmdã sẽn ka le be wala pĩndã yĩnga. Yaa na n teeg nin-kẽensã la Union des vendeurs des pièces détachées cycle et cyclomoteur rɩk mui tõnd sẽn ta bãmb 19 na n kõba. Sida mam yola Traoré Abdou Salam, mia président de l'Union des vendeurs de pièces détachées, cycle et cyclomoteur. Kɛla rɩɩbã yaa tõnd ned tʋmd n taasɛ la d yagsɛ ne tõnd me sẽn mi taabã tɩ raasã n lagm n pagã tõnd me miime tɩ neb kẽerɛ n namsdɛ tɩ tõnd me yãk yam tɩ ned fãa tʋm b paoosẽ tɩ d lagm n da rɩɩbã na n yɩɩl tɩ ta neb nins na n paam fãa yaa neb nins na n paam n yet tɩ yaa sõma neba la tõnd n tũus n na n kõ pa nebã fãa ye yaa ned woo neda tɩ sẽn na n paam yã wã a soab na n pẽgame yaa rẽ n kɩt tɩ tõnd yãk yam kãngã yaa tõnd meng neba tõnd sẽn mi n tɩ d sã n kõ yam na n yee noogo rẽ n kɩt tɩ tõnd yãk yam kãngã wã kɔa bõn raasã yaa a rood woko yaa tête populaire yaa 28 yaarɛ nabi yaarɛ la sankar yaarɛ n le pa zone commerciale la ralem tʋʋra gilli bãmba la kũunã n na n ta wã. Muya kõoba loogr poorẽ wã b la rɩka b sẽn boonda soab tɩ laafmɛ rãmbã na n kõ wogdg mairie wã tɩ ba me na n tõog n taas kũun kẽensã sẽn zãad b raasã tɩ bala a ra sõngra wʋsg COVID-19 a zabrã pʋga. Ad yaa no-kẽndr kãngã zugu la b sõng arrondissement a yembr mairie wã ne laafmɛ rãmba arrondissement kãngã pʋgẽ wã ad yaa raasa wɛ la b sẽn pag wotone wã sẽn kẽ ne COVID-19 a zabrã. Ya sɩda kũunã yãmb yã yibe woto wã na n dãnga ne laafmɛ namba la sãnfãna yẽ yaa sã na n dɩk n kõ monsieur le maire t'a taas raagã zãadba tɩ b paam n wilg nebã bãagã yĩnga raagã n sõmba kẽ to-to sã n wa paam tɩ raagã pakɛ sã n na n kẽ raagã bɩ sã n ta raagã noor bɩ pek b nusi la b yaool n kẽ raagã avant tɩ ned fãa kẽ raagã ned fãa sõmba paama ba yaa cache-nez ning n yaool n kẽ raagã yaa rẽ n kɩt tõnd maan woto n dat n wilgi tɩ yɩ exemple n kõ raasã fãa kɔa rẽ wẽnd sã n sakɛ bãaga wẽnd zẽkda bãaga la a basdo. Union kãngã sõngrã a ra yikra CFA ligd sẽn tar 300,000 la sã n yaa ne union a taoor dãmba bãmb ka gɛɛnd ligda ye bãmb no-kẽndr kãngã wã yaa na n bilgi lagem taala zems n tar sõng ninsã sẽn be nin-buiidã ne taabã sʋka sas-kãngã sẽn yaa toog n tɩ kõ Burkina Faso wã. Kala na yalse d gota naaba wẽnnaam tɩ b pẽng bã-kãngã t'a zãag Burkina Faso la n dũni wã wen-vɩɩsa a naase d zamaana wẽnna gãlga maane wẽnna kɩtd mi tab tiire.